mankhwala ozitetezera kuti usatenge HIV. Kodi Magi? Nanga chikatere nchiyani mukumwachi watsikana? Mankhwala atu awa a PrEP. Zono osatiuza kuti mukumwa ma ARV kumatibisira masiku onsewa. Ndikabise chifukwa chiyani Judy? Si ma ARV tu awa, uyu ndi PrEP. PrEP ndiye chani Magi? Si ma ARV awo. Nanu PrEP amathandiza kuti munthu asatenge HIV ngati wagonana ndi munthu mosaziteteza. Musatinamizepo tu apa. Ino mukudziwa kale ntchito yathu timakhala pa chiopsezo chachikulu chogonana ndi amuna osiyanasiyana mosaziteteza. PrEP amathandiza kuti usatenge HIV. Ufuna undiuze kuti ulibe HIV iweyo? Ayi, ndinayezesa ndipo ndilibe HIV. Ndi chifukwa chake ndinayamba kumwa PrEP. Munthu wina aliyense yemwe ali pa chiopsezo chachikulu chotenga HIV ndipo alibe HIV atha kuyamba kumwa PrEP kuti aziteteze ku HIV. PrEP? Sindinamvepo za PrEP. Ndingampeze bwanji PrEP nani? Basi kuchipatalatu nditha kukuperekeza ngati ukufuna. Akuyenera kuyamba kakuyeza HIV. Chifukwa PrEP amaperekedwa kwa okhawo omwe alibe HIV koma ali pa chiopsezo chachikulu chotenga HIV. Kuyezetsa HIV sivuto kwa ine. Ndikukasamba undiperekeze kuti mwina nane ndingambe PrEP kuti ndiziteteze ku HIV. Inde, kupewa kuposa kuchiza. Ngati mukudziwa kuti muli pa chiopsezo chachikulu chotenga HIV, apezeni akatakwe a zaumoyo kapena apitani ku chipatala chomwe muli nacho pafupi kuti mukamve zambiri komanso kupeza thandizo la PrEP. Uthengawo akukupatsirani ndi abungwe la Malawi National Association of the Deaf, MANAD. Mugwirizana ndi mabungwe a eKitab ndi National AIDS Commission, NAC. Ndi thandizo lochokera ku boma la America kudzera ku bungwe la PEPFAR.